Search ko pa. Ditak mo. Ditak mo. We'll go on our mini farm to learn more Kapampangan words. Tara! Hello, vlog! Tara! Tara! Sa farm! Tara pa! Saan? Farm! Farm! Bye-bye! Bye-bye! Papi! It's so fun, Ate! Teka! Oh, ano yan? What is Kapampangan? Balas! Balas! Alaman! Kapampangan? Tanaman! Tanaman! Kahoy! Pampangan? Utong! What is that? Bato! In Kapampangan? Bato! Masyas! Masyas! Animan! Kubo! In Kapampangan? Kubo! Mas masyas! Kubo! Kubo! Kahanin, no? In Kapampangan? Kahanin, ne? Oh, Sain, ano yun? Tanong! Tubig! Tubig! Kapampangan! Ah, may aso! In Kapampangan? Tanong! Saan ka pupunta? Ano ba yun? Tay! Nasa? Tay! Kapampangan? Takla! Prado! Takla! Prado! Ay, champurado. Takla, like champurado. Hindi! Ano? Kami na. So, giving! Salamat sa